Ciri-ciri ngorok pada si kecil yang butuh penanganan khusus. Ngorok bisa jadi tanda bahaya untuk si kecil loh. Ini dia ciri-ciri ngorok yang bahaya. Pertama, frekuensinya terjadi secara rutin, minimal 3 kali atau lebih dalam seminggu. Kedua, ada henti nafas atau sleep apnea. Cirinya ada jeda nafas beberapa detik, yang kemudian diikuti suara terengah-engah, tersedak, atau tercekik untuk menghirup oksigen. Dan yang ketiga, si kecil tampak nggak nyenyak. Kalau ciri-ciri tersebut muncul, bunda harus segera memberikan madu Flybe 3 kali sehari sebanyak 1-2 sendok makan. Flybe bisa membantu meredakan ngorok pada si kecil dan bisa diminum sejak usia 3 tahun. Untuk pembelian madu Flybe bisa langsung di sini.